Адепутатцәа аусура иалагаанӡа иҟаҵаз ажәалагала ала, абџьар азы азакәан амш 15 аҟынтәи иқәган. Ари азакәан иҵегь аус адулатәуп, ҳмилаҭи ҳҳәынҭқарреи рышьашәало иҟаҵатәуп, иҳәеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба. Аҳәынҭқар Ахада Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩыс апарламент ахь ирыдигалеит Диана Ԥлиа лкандидатура. Адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭирала уи даалырхит. Ԥлиа Диана Едуард-иԥҳа лкандидатура адгыларатәи 25-ҩык адепутатцәа мап ацәыркит ҩыџьа, бюллетенк иашаны ихарԥаӡам ҳәа изыԥхьаӡо. Амаӡалатәи абжьыҭира инақәыршәаны, Аконституциа ӡбарҭа аӡбаҩ далхуп Ԥлиа Диана Едуард-иԥҳа. Уаанӡатәи апарламент асессиаҿы алхратә комиссиа хада аоппозициа ахьӡала иаларҵаразы иӡбахә ҳәан Гәдиса Агрба, аха иара март мзазы имҩаԥысраны иҟоу Жәлар Реизара алхрақәа ихы ахьрылаирхәо инамадан, ихаҭыԥан ихьӡ ҳәан Исидор Дочиа. Адепутатцәа раҟагьы маӡалатәи абжьыҭира мҩаԥыргеит, аха Дочиа изхашаз абжьқәа имоуит. Жәлар Реизара аилатәарахь ааԥхьара иман аҳәынҭқар Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩыс иалхыз рҭоубаҭкылара далахәын. Атәыла ахада иҳәеит, ари аӡбарҭахь инеиуа зегьы аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара хықәкыс ирымазар шакәу. Ари аинститут аҟны инеиуа ауааԥсыра адгылара арҭароуп аҳәынҭқарра ашьақәыргылара. Иарҭароуп иара азакәан ишаҳәо ала. Иқәныҟәо уааԥсыран иҟалароуп. Ҳарҭ иахьа ҳаҩныҵҟатәи аҳәынҭқарра аргылараҿы иара иарбанзаалакгьы азакәан аҟны иҟалар алшон аимак-аиҵәара. Абри аинститут зызку абарҭ аусқәа реилыргароуп. Сгәы иаанагоит ирылшап ҳәа. Амассатә информациатә хархәагақәа рзы адепутатцәа ирыдгалаз азакәан апроект ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Ари азакәан апроект аҿы иазгәаҭоуп аинтернет аҿы ицәырҵуа амассатә информациа ахархәагақәа ирыдҳәалоу асаитқәа хымԥаданы аиустициақәа рминистрраҿы ашәҟәы рыҽшҭаргалар акәу, уи иабзоураны азакәан аганахьала ахылаԥшра шамазаауа. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдгалаз абаҩрҵәыразы азакәан апроект аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Валери Кәарҷиа дазааҭгылеит апарламент аҿы ирыдыркылаз абызшәа азакәан иахьазы ахархәара ахьынӡамоу. Иара иҳәеит, ачынуаа ишахәҭоу еиԥш абызшәа рхы иахьадмырхәо агәынамӡарақәа шыҟоу. Ари азҵааразы игәаанагара иҳәеит Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа. Ара хымԥада иахьалацәажәо абызшәа аҭахума, идыртәума, азакәан иаҭәанакуама абызшәа иааиуа аҳәынҭқарра аҟны аус зуа ачынуаа рыдагьы адепутатцәагьы ирдыруазароума ҳәа азҵаара ақәгылоуп. Сара даҽа зҵаарак сазҵаар сҭахуп. Даҽа тәым ҳәынҭқаррак аҟны, иаҳҳәап, Франциа апарламент аҟны афранцыз бызшәа зымдыруа адепутат аус изуа изымоу. Мамзаргьы, иаҳҳәап, Америка, США апарламент аҟны англыз бызшәа изымдыруа ауоу иамоу, или мамзаргьы Германиа анемец бызшәа. Даҽа ҳәынҭқаррак, Германтәыла акәзар, иаҳҳәап, герман бызшәа изымдыруа апарламент аҟны, аҳәынҭқарра аҟны аус изуа изымоу азҵаара. Уи сара аҭак уажәтәи аҭагылазаашьа шыҟоу атәы сҳәарц, салацәажәарц сҭахӡам. Избанзар, иалҵуагьы иалымҵуагьы еилыскаауеит, аус адулаӡам азҵаара, аха абри азҵаара даара ҳхы ҳазхәыцны, дасу ихы дазҵаа. Жәлар ахь 200 ҳәынҭқарра ахьыҟоу адунеи аҟынтә, даҽа ҳәынҭқаррак ҳара иҳаиԥш дунеик адунеи аҟны иҟоу иҟаму ҳәа ҳхы ҳазҵаара аҟынтә убрантә иҳалагар, нас иаҳнарбо. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.